Le alele pa ia whaavatiu I wasa pa ia mamamalu o le nei afiafi. O le urua I sauninga o le tātu tamā. E afionga li malemanu le vaopolo Toa'iloa o tineru I sau. O maia se I tu whatasia o tau finangalo mo tātou loto. I o tātou patipatia le alofa ma le anga le leo le atua. I ulava ila na wala au pa ia. Au lea tua lava na ia whetalai, sili ro waru le fale o iai le whanono, I lo le fale o iai le fia. E tasi le mea o te ole atuai ia Iova, o le mea lava leo te sa ili atuai, ia o nofo I le fale o Iova ia sa umo o lo uola, ia o loa atuai le matango fio Iova, mo o sa ili I lona malu malu. Anganga pa iai, a fio maia, se e nofo tu mau I o mātou loto taito tas. Ina I o mātou loa o na vaai I a te oe ma le loto whātua tua, e matafi ai ti ngao le maliu ma le oti, a e tupu ai le ori o mātou loto taito tas. A fio maia, e soa I a te oe lo mātou wha moe le nei afiafi. E ai manu le whātama soali ingo I mātou taito tas. Ona o lou lava suafa ke riso ua ole ma wala awa tuai. Amen. Amen. Limas furmaritasi le vi ingo le atua o le a tātou pese ai. A mai al pese, ona saunia le I tātou pasta le vau. Paitawino le afiong pa ia le atua. Oh
te lei o ilo tō whina. Ai ma molini nganga o whafta. Ngau sunga o molini kaya ia kato sabi ni koe. Mana o se anoa pa au. O ma whai ana maua ilo whatawa. O te whita wina ia whio ma whawina le tu. Ana lege tua. Amunia au i o whiba munia. Au ala whaina le whio ma whawina le tu. O le whita wina le whio ma ale tu. Maua mai le tusi ale kongia Ioane. Alona mtao kudua sumatasi. Alona whae koe mara. Saya whangata i whae koe sumata. Evangelia Ioane. Lona mtao kudua sumatasi. Alona whae koe mara. Saya whangata i whae koe se furu malwha. Whawhanga maia. Ile whae wina lona whio. O mai soko i le wā titi. A wai le wā ma mau mauta. Pe lua sarau o kupita. Wa toso mai o penga. Wa yei. Wa lato tuta. Na leo le o le afi marau. O le ia foi o tumu ai. Ma le aweto. O feta le atu Yesu i ate lato. O mai e nisi ia. O to maune. Nalwa na yo Simona Meteo. Matoso mai pela yuta. Wa tumu ia tetele. E lau se lau. Male lau lima. Male toru na lau. E ui lawa ina tele ui. Aili maasai lawa le pena. O fetale ia tu Yesu ia te lato. O maia. Ina ai. Aili whamauti se tasi. O la uso e fesilia tu ya te ni. O aia o. Wa wala tu no. O le ali i la baia. O no maliwa le lea o Yesu wa tamo i areto. Ma avatu ya te la tu. O fate fui male. O lona whaari whaktolu mo i lea o Yesu. Iona so. Talu o na te tunga i oia. Na ye words. Pamnuia te lele. E tua i wheta wina o la whioma. Ana sua wha Yesu. Amen. Tele, au mole, o ngai no le whioma whaia le tua. No leo tātou o mai le sipai na tāu o le tātou sauninga. Mori mawina o le soi fua o lana wau. Sunga, Iakob. Talo atu whaia o tātou maringa. Ta ua le mori mau e fia kono, ai aua le mori mau oe. Ia, wawe ona whio tātou sauninga le nei la fiafu. Leo o tātou le kitulai ono, ma le wha moe moe, o tāle fitu o tātou maro lore nei a fiafu o ne maro lo. Ma le wha solonga nei o tātou mori mau. Watu mua le avanoa i alo ma whanau Toa'iloa. La foatu leo le avanoa e aingo te manei a Toa'iloa o inisi e fia mori mau. Ia mwhai lea le aingo o tausi ali. Ia usua i leo le tātou pese. Ia tātou mata i fo i lea i temia o tāla voule to ina nei. Ia, eisi ati. Ia a whai leisi ata e whai o tātou i pese. Ia ona whakaua i leo le tātou sauninga. Ia le avanoa nei tu nātu. Ia aro o whanau Toa'iloa ma line. Ia e mori mau e mawhutanga ma te mane. Short and sweet. Ia ma lava a tai. Toa'iloa, those of you I cannot meet friends and I'm your Spanish daughter, who is through Spanish to my mother Shelley. And this is my daughter Olive, and she's this country.
My parents met in Auckland in March 1978. From the age of 2, I lived with my mum and sister. But my sister and I would visit my dad at least once a year in Auckland. My time spent with my dad during these visits are now a big part of my memories of him. Time spent with him was always greatly anticipated, and he would always spoil us and make sure we felt very loved during our visits. Later, when my brothers were born, he would enjoy 2 more siblings to play with. I have many great memories of my time staying with Dad, and I still remember how difficult it was to say goodbye when we were to return home. Dad was athletic and loved sports. He played rugby with the Manukau Rovers, as well as tennis and cricket. I know the success of my brothers in their sports brought him great joy and pride. My mother remembers my dad as an avid gardener with the skills he learnt at Avali Agricultural College in Samoa. He planted an abundant vegetable garden at our family house in Otara. Dad was very hard-working. He would work long hours, and I can remember tagging along to a few jobs. My sister Anna recalls the pride he took in his work when he took us to a movie at a new cinema he had recently wired. As he pointed out all the work he had done, we felt very proud of our dad. Dad enjoyed scuba diving and was fond of catching crayfish. My mother recalls he was generous with his catch, sharing it with the extended family. He was committed to helping the family. He excelled at being a provider, and his generosity and caring nature is something that I will remember forever. My father was very selfless and provided much support to many. He worked incredibly hard to do so. The house that my mother still lives in was bought with the help of my dad. He did so before purchasing his own. He would make big sacrifices to care for others. He had a big heart, and my mother was very grateful when, after the Christchurch earthquakes in 2011, Dad rang Mum to see if she was alright and give him some money to help support with the recovery. Another memory I have is of the arrival of Dad at our home in Christchurch with the gift of our first car, a purple Ford Escort which he had brought us and driven down from Auckland with. I can still remember the excitement that his visits would bring. I'm so grateful that when I reflect back on my dad, that I have countless memories of his generosity, selflessness and care that he took in providing for his family. Dad was bright and education was very important to him. As for his personal experience, it allowed him the opportunity to further himself in New Zealand. In his childhood in Samoa, his father Toa set a maths test amongst his brothers to see who would be the son to go to New Zealand. Dad won, and when he was 14, he came to New Zealand and lived with his older sister Eva. He then studied at Mangere College and later MIT, where he became an electrician. Gaining a good education was something that Dad instilled in all 4 of his children, and was extremely proud that all his children graduated from university. I'm so grateful that Lenny and Dad were able to attend my graduation in Wellington. I felt really supported to have them there with me on such a special day. Another experience that I'm grateful for is our trip to Samoa in 2009. It was my first time back in Samoa since I was 2, and it was a wonderful experience to spend that time with Dad, Lenny and my brothers. I felt very cared for by Dad, and I was able to see firsthand how much he meant to our extended family in Samoa. I felt really proud to be his daughter, and I'm so glad I was able to have that experience with him, and I will always treasure it. Dad was a generous, kind and quiet, hard-working man with a wonderful sense of humour. I always felt safe and loved in his presence, and it won't be the same without him. Thank you, Dad, for all your love and hard work. I'm so proud to be your daughter. May you rest easy. I love you. Ia ina momona whaatalofa atu lau sunga taitai, lau sunga tausimitanga luenga ia whaalowa moa, lau sunga le whalitua. Whaatalofa atu foi lau sunga ia, le sunga whawhenganga ia le vau, le sunga whawhenganga ia whamanu. Whaatalofa atu foi le peia ma le malu i kālesia,
mai se foi pe ia malu Samoa potu ia o lo ingo o Tineru Junior Toa'iloa I Sara o au le atili matua Toa'iloa ia o lo ingo matai o Toa'iloa o te lei o lo first time le o lo te whailoa lo matai o sa whai le loafe surfitu I o sale aula ai no masangina whailoa ai ia tangata lo ingo junior ia o au lo te le fia whailoa o lo te you know mi mika lo matai o lo ai mai se I le mato whale o au masangi whai whiau mo tau le lea you know lo mama ma dad o la tau le matai ia o au foi le ia paulanga na ia family atu lo sunga tai ia le pupu foi lo molimau o le la fa mi lo molimau o lo winga o le alofa tele o lo tama ia family atu foi ia le la fa pertania lo total fa pertania lo molimau le la tam le ia family atu foi just want to acknowledge our pastors who are here as well, and also our esteemed members of the Kingsland congregation, and to everyone here as well. Welcome. It's a pleasure just to see you guys here, just to turn out and to celebrate the life of my dad. As I mentioned before, my name is Otineru Junior Toa'iloa I Sara. I'm named after my dad, and I'm proud to say that I'm named after him as well. Most people just call me Junior. And I've just always been known as Junior, so please don't call me Otineru, I wouldn't respond. My dad, just like Lani said, my dad was born at home in Toa'iloa. He was born on the 10th of December, 1955. I remember a few stories of him when I was young, and you know how he grew up he was one of 12 siblings. And he always tell me stories of how, just how he grew up. And I think how he grew up just shaped the way he would give back to others, because, he grew up like most of us, like his whole family, they didn't grow up with much. They grew up poor, and, they didn't have much as well. And, their family, the status of our family in Toa'iloa wasn't raised to, wasn't at the highest, or like many other titles as well. And so when he had the opportunity to come to New Zealand, like my sister said as well, that's when he made the most of his opportunity. As a 16-year-old coming to New Zealand with very little English, he did really well for himself. He then finished school and went to become an electrician, and then just learned to just create his own success. But with his success, he wanted to help others create their own success as well, and he was always wanting to give back, even to those he wasn't related to. He just had that, just that heart, just to serve people, just to uplift his family and people around him as well. He just had that love. He just had that love for a lot of people, and just had that love for not just his family as well, but just for his village, for the many works that he done. He's always wanting to give back to the village, especially the Whakasa church in Toa'iloa. He always wanted to give back to the church that my grandpa and his dad, served when they were in Samoa as well. And for those that know my dad, he's probably number one fast supporter, and he always wanted to, that he always wanted to, he believed in change was necessary, and he just had that heart for Samoa, and he would always put the needs of others, alongside our needs as well, and always wanting to sacrifice just so much to make sure that not only our family was set, but just all our other close relatives and all the groups, and as well as the church, just wanted to ensure that he was able to serve everyone that he loved. And I just truly believe that he had the love of Christ in him as well, instilled in him, and just wanted to just give and just contribute, and just to make sure that people had the same opportunities, were given the same opportunities he had. He was able to bless 4 of my siblings here, by bringing them to Samoa, and
here to New Zealand to create their own success and start their own journey here in New Zealand as well. Just a little bit of my life as a dad. He wore many hats, in life. He was a makai and a yafu, raising the elite malemanu title, as well as lewa polo, Toa'iloa, those 2 titles in Saleaula. For many years, he was the treasurer at this very church. And, he wore many hats amongst many groups with the Fast Party, as well as the Whakasa Saleaula fundraising committee. But, to me, I only just saw him as dad, and as cliche as that is, he was when we were at home, he was just a loving, caring dad. Not many people really got to see the real Toa'iloa, the cheeky, the real bubbly, just the loving person. And one of my favorite things that we loved doing was we just loved teasing our mum. We're always cheeky to our mum. We just have little banters, and that's something that I'll miss dearly as well. And that I promise I won't be too cheeky to mum, but I promise to always look after mum as well. Like Lani said as well, he's a man of many talents. He was really good at rugby, he played tennis as well as cricket, and just I wish I was able to inherit those skills from him as well. But he was just a man of many talents. He was like a hero without a cape. I could always rely on him for advice on a lot of things, and whether it was just fixing a car or just seeking advice on perhaps saving up for money or just doing all sorts of things. It's like he was like a walking Google. You know what I mean? Like before there was Google, I always used to ask him what does this word mean, and without hesitation he just knew. Like it seemed like he knew everything, and that was just what I wanted to, that's what I wanted to aspire to be. So if I was ever blessed to have children, they can always come to me for advice as well, and that's what I wanted to be for if I just wanted to be like that, just like my dad as well. Just talking. I just wanted to talk about just the last, just 6 months as well, and our lives changed. Me and Mum and Lonnie and everyone else's lives changed last year in December. It started probably back in his birthday on 10th last year on his birthday, and he didn't have the best birthday. It was a rough birthday for him. I had taken the day off work just to spend time with him. I wanted to have lunch with him. I wanted to do our favorite thing, was just to play pool for 4 hours, and then come back and go out for dinner somewhere. But instead, I had to take him to the dentist because he had sore teeth. And little did we know that those were what became symptoms of his disease. And it wasn't an easy birthday. And I said to Dad, and I wish it was true, but I said to Dad, it's like, we'll make up for it on your next birthday. We'll celebrate your birthday properly. But it saddens that we weren't able to do that as well. And then a week later, all things changed when he went to the doctors, and we went to the doctors, and next thing I know, I got a call to take him to the hospital as soon as I can. And I was working from home, so went straight in the car, picked him up, and at that point, I don't know what could happen. I thought at that point, my dad could have, he could have been gone at that point as well, right before Christmas. But just praise God, like he gave us 6 more months with Dad. He gave us an extra 6 months, and from that point on, those 6 months, in some ways it changed me for the better. It made me value life more, and just my decisions as well. And one of the things I always remember when I visited him in the hospital on Sundays was just his willingness to attend the Zoom service for church. He could have made up all the excuses and just decided just to sleep, but he made sure I got there on time to set up the Zoom and go to church as well. And it just made me reevaluate my life, and if he can commit to joining the Zoom at hospital, recovering from the disease, what's my excuse of going to church as well? And I guess there's with him being sick was a blessing in disguise, because I even told my dad this as well, but he over that period he saved my life for the better as well, and it changed my life for the better, and I know my mum knows it too. So, but
just as I wrap things up as well, just some of the all those hospital visits that we took, all those runs that we took to the emergency room, waiting till midnight for him to get into a room, or even waiting at the early hours of 3 a.m, being there for about 6 hours. Those are memories I'll always cherish. Those are just one-on-one times I had with Dad, and it was over the last 6 months. It was an honor to look after you, Dad. It was an honor to make just to serve you, to look after you while you're sick, to be alongside Mum, and those are memories I cherish, and and I hope I did you proud as well, and serving you, but yeah. There are other memories I'll cherish as well. Every time he used to pick me up from primary school before we were able to walk home. Playing pool almost every Sunday with Isala, who's here as well, for almost 4 hours straight. I'll get sick of it after 2 hours because he kept winning. But because I just wanted to spend time with my dad, I'll just hang in there and we'll just keep playing pool. Every time I play my rugby games, just seeing him on the sideline, it just warmed my heart every time, just seeing him on the sideline, and always just catching up with him after the games and having my friends catch up with him too. But one of the memories I'll cherish, and hate to dwell on the past as well, but too much. But just watching him the last game he watched me play was our grand final, which we won last year, and I'm so happy that he got to witness it, and that happened while he was here. And we got to share that moment with Mum and Dad. But just as I wrap things up, Dad, we'll miss you so much. We'll miss you so much, Dad. I promise to look after Mum. And I promise to stay strong for Mum, and I promise to carry on your name and do your name proud, and not take it lightly. Yep, manuia, that's it. Hello for everyone. Those that don't know me, my name is Livao Polo Saline Isara Toa'iloa. Uncle Nero is my mum's younger brother, and she brought him over from Samoa. And that was our first introduction to Uncle Nero as we know him. I'd like to acknowledge Lingu and Anna, who's not here, and Lani, and Junior, and Lorna, who's also not here. I'd also like to acknowledge everything that Uncle's done for our family, immediate and extended family. He's done a lot, and he's really spent a lot of time dedicating his efforts to his church, his family, his extended family. And I'm sorry I don't have a long speech, but I'd like to share how much I'm very grateful for everything that he's done. From the bottom of my heart, e manuia lo malanga, aftai lava. E mua no whaatalo whaatu, le swafa manumalo i sukeriso le nei afiafi. I pa ia mamamalo Samoa, o la au le o lava iai. Whaatalo whawhapitoa i sunga i whawhengainga, mo lato whalitua. Ai mai se le sunga i whawhengainga i aftu, e ona le nei manumalo. E ta tauna motu le pāua tōsi la fia po ai tangata le tau talatu. O au, o neone manongi, le awhawhine o whaaso tauloa poasa mai sa le aula. Awa o whae unei ia au waa, o noro o whae poi poasu. Iai. Mai whalea lupo, ma mau ane mea iai. O te whaia se mori mau.
mai le mafutanga sa le aula e whakaasa. O le sa ngā lulu e ai fo'i, le awhionga, ia li i male manu, le vaopolo, Toa'iloa o Tineru i Sara. Ma le tausi po le whaletua ia line. O se matawhale malosi. Malosi le langolango. I le mātou mafutanga. I tiiti al mafutanga mātou. O na taluai. E le aima se tamali o le mātou mafutanga o mātou awai pōne o lo whaalewelavea. Ai pēna o mātou leo mai e whai masui. Wha mawhana mai fo i le uso ia line ma le whanau. O le mafuanga lea. O le tūlai o le nelo o matua nei a fiafi. I fia faista mai mo le mau mo o Tineru maline. Le taimi o Tineru, o Toa'iloa, o ia o le whailau tusi o le matou mafutanga. E se wha mau popo mea o le nei tama whanau o sale aula. O le mea lau te whaftai e le atua. O nei, o lo whai el pōsiva o le matou wharesa, o la wa umana whau. O tae au e umusa ai, o tae au fo i elango mau ai, Toa'iloa o Tineru. No whaapea lea, boi. E sere poto o Toa'iloa e maliu. E sere poto o line whai ana fuafuanga. A waele i alu ia Toa'iloa. Sa vili atu matou te tupe. Se i toi o mai toi whai stala. O le mana o Toa'iloa, ia maua se matou se lau afe, e lafo le matou mafutanga a wa o nei o tae au whalenga. O lona mana onga le na alona leisi la fia le tina ia aline. Na o ole iai le matou te tupe. Ia le taimine u whatau nuu mana onga. Na toi o ole iai le matou te tupe, a le taimina wa amata o na vai ia Toa'iloa. Musu atu ia Toa'iloa, loa lafo le tatu se lau afe. Ia alu la ia manuia. No mawala le upu maritus pa ia. Mari whaalinga i sifuru mare whaa. A olona whai upa sifuru tolu e whaa umai la ufu morimau. Whai mari whaalinga. Na o whaalongo fo i le leo mai le langi. Wa whaapea mai a te au. Ia e tusi. Amu ia e woti. O e woti o i le alii. E a mata i neyo na pō. O lea lava, wa feta lai mai ai lea nganga. Na wa lato malolo, ia lato ngā luenga ti ngā line. Wa lato ngā luenga fui. E muli mai a te i lato. Line marwhanau. Whai mai lea whiong pa ia lea tua. Amu ia e whaanoa noa. A wai whaamawhana ina i lato. Manuian malanga tuangane, swafa Yesu. Amen. Lelei atua. Asa umai lelei atua. God is good. All the time. Te tūlai i le awatele ma le whaaloalo. Mua o na o whaatalofa i le tūpa ia. Le sunga le taitai, sunga i whaiwhi au ma o lātou whalitua. Le mamalu o ainga na lua, whaatalofa tu ia line ma le whanau. Ai mai se o le kālesi ai pele ia Toa'iloa, whaapea wō mai masani. Ai au te le i tautala, se moli mau le tuangane. E ao lava o na utou si la fia lo nei tangata. O au, pa te first cousin ma, Toa'iloa. O le tua whawhine, o le tina o Toa'iloa, o le tua whawhine lea o lo utama. To o tolu teine,
Le teine la ititi o whaamalepi. Le teine so o iai o ema. Le teine ulu matua whausu. Ai tasi lo la tautua ngani. Na o lo utamaa. O ato pa'u li whau. I le aso sul ma le whao me na se ima vai atu nei. Na o maua ai le tala. Wa te ama itua, lona ngasi. Wa lea o ngā i eisi tonga fiti. A wafoi, wa nofo lava le tangata ia, se a matau feilo ai. Ona o tuatuangia o le tangata lava ia i tono la kalesia, ai mai se ona aina. Ina wa o maua le tala i le aso lea, na atoa i le 5 o la teine unu matua. O maua i le tala, i le sau. Te lei fia i le aso. Na o wo o mai loa, vili mai loa la u whanau i ai. A wai ai le teine la i titi. La te whiso o tai bea, le tele o taimia. E vili mai waitua i le whali. Fisilia le teine, ango, o e malosi. Tali Toa'iloa, ia, o lea lava o te malosi. O whai atu lo i se utama, pasi mai e te au telefoni. Mai lo le telefoni. Fisili sao, Toa'iloa, wa e mai. Italia Toa'iloa, ioe. Taimi lewa, o tia lo uloto. Pangalo ule iloa ave ta avali. Pangale au sangi o lo ainga e whainga luenga umala u whanau. Ia te au pe wa u whaapea, wa u whaatamala. Na o whai mai le isi o tuangani. Tae au o le ata wheloa. Le aso sfuruli mai le aso saa. Na o walu i le lotu, o le mātou lotu e a mātou le sfuru. O la utala na whai ai. A mai a le lotu. Vai uma le combine, mātou e le lotu le PIC. A uma le combine, so o lole ma le tu Samoa. Mātou o mai lo ma lau whanau, o le tama teine a sia uso. Whapea lau tama lea, teine la titi lele so o tai am Toa'iloa. Na mātou o mai. Tau fia mai lava la mātou tau nuu mai. Mātou te o atu. O lo ta oto mai lava i lona moenga. O le tala aline. Wa lewa na whaatali atu. Uma le to ona i wita pena. Fiuline e whai ai. Sauia i nā tali lau sua. O lana tali. Le ai se i whaatali lo tu fine se i o mai. O se tangata e se le loto alofa. O le ala leo le momomo lo loto ina wa o maua le tala. A usau. Wa mata la noa. Pa ava ayatu. Pa ngā lava lia. O Toa'iloa, o tineru. O le ingoa lea tulou lava suafa matai o Toa'iloa. O le suafa, o le ingoa o tineru. O le ingoa lea e fale tama uma tua whawhine mai maauli nei o le tuangane o ona lona tina. E tofu lava i mātou ma o tineru i tono o mātou ainga. O lo iai foi le o tineru i Samoa o lo tuangane lea. O lo iai foi le o tineru a mātou e ingoa i lo le mātama e ingoa i le o tineru. O le nei tama, ina ua i uatu le aonga Toa'iloa i New Zealand nei. Sa whaskolsipi mai i New Zealand. I le whai mōli lava. Ina ua i uatu Toa'iloa wa alua fo'i atu. O lava i le tua sauna iai. A o iai le Fletcher, o le Wilkini, o taimina a matana eli le avale i asau. Whape fo'i le whaataunu ina o le malaiva alele. O ina sa whataunu uai lana whai mōli, wale tangata whai mōli. O le pele i le mato ai, e nofo i awala, o au te sau mai awala, sa vai. E nofo i nā e whai ana ngā luenga, sau i a sau le mele ngā luenga ai, whai ngā luenga ai to e fo i atu mato ainga.
e vāwala lata lo la sautanga, ma lo utua ngane la ititi, e ngoa fo ia atine, ba tupulanga lelei ala ua. Tupulanga lelei ala ua. E whaila la utala. O le tama lea, e maua uma lava, whape fo ia tua whawhine o lo utama. E iai lea nganga o le loto alofa. E fiso o tai ma whaamasani iai. Ia e pangale, ina ua mātou o mai New Zealand. Iai lava mātou whaalawe lavi. O le nei, o le osi a inga ia. O le loto alofa, o le ale me tupu ia te au matamaiti. E o atu lava Toa'iloa. E o atu lava Toa'iloa e lo mātou a inga. O le suafa le li manu. Sa whaapea ona, o ai malo tuangane le ilo ia tinelu. Ine iafu, a wale, le whainga lea o le suafa li manu. Ai mai se fo'i o le isi o mātou kāseni la lo i porurua. E whaapea fo'i le o lo mātou mai e ingo i alungia. Whanau ia tua whawhine o lo tamā. Ia pei o le moli mau lea. O se tangata e o si ainga. Le wa fia lo whaalongolongo mai le sui o le mafutanga sa le aula sa o le lei. O se tangata e o si ainga, o se tangata e whainu, o se tangata e whai kālesia. Lea lawa te whaafetai ai. Wa whai lawa lo nei tangata masui o nai o tuangane i mātou malanga mai nei. La tau ia o whanau o uso o tuang whawhine o lo tamā. Ia mātou te. A watu fo i maru i puenga. I le mamalu o le kālesia a whai o iai se me wasala ai le ngangana a lima le manu i tono le kālesia. I wha maangalu. E talo si ai al whai ngā malanga a lima le manu. Ia maua sona nofu anga mau le langi. Le awa lava ma le wha alo alu whaafitai tele mo lo uawa noa. Sifua. Ja, man ale så el fag mod fag. Og det mod magnale ainga og det tina og det var polo. Ja, og til savn mig sal afle salmun. Men nu får eleana når mig balie ina ua mu så vai. Ma to fe soi mai. Ja lai fatali atu malie a maia mātou polo. Nio le nuu lana au te sauai. E to toa tele le nuu pawane o nuu tia mai malie. Patalau fatu i lau sunga i le whawhengainga. Tai o sauninga. Patalau fatu foi i le ona le malu nei. Pa ia o le au whainga luenga le tua. Mo tau whatua. Patalo fatu foi le pai o le kālesia. I ona tūlanga whalupe. Mai se foi sa mō o poto. E nei aso no le moli mawina o le toi aso le fitalenga i ale vau polo. E iei foi le aso e tātou te whapea i foi tātou. Tātou te tā otu ai foi whapea o no le iunga le o le tangata. Ole uso lea. O tangata e sa iri malo. Na whai whamasinonga al matou a inga le lua afes fulu ono. O nā to ama mafuta i ma tangata lea. O matou e tolu matou tupunga. E lua teine a tasi tama. Whailal mato whamasinonga lua afes furuono. Wale malo le whaia ina e tu whaaleonga lua mato mea. O lai whaafonga mai le tua. O le uso le ma. Na ma whaia le pōkalame. Ina ia whaale lei lo mato ainga. O le ala leo lo tua tu e whai se tala. E le leile lo walu le langi. Awa umana e whaia se ngā luenga le lei mo lo ainga.
lo nuu malau e kalesia. E le anga le alu le langi, e le se mena whaia, ia le ilo fo po whea bia. Sawa, tawa alo sunga whea ngai. E leilo tata wola mauti noa, wa ai whaise ngā luenga le lei, e whamatala tuspa ia tau ia oi. Whaaftaila o i le uso nei. Mo se ngā luenga le lei na ia whaia mo le matau ainga. A wā ana le ailan ngā luenga le lei lea, mate le whai loai fo. Na matau wō lea, matau wō whai le fast. Ia wā o au le tu atu. Ia o tasi rea tuangane mo i au fia me. Pai tali ala po le uso tuila e pa o tere popole ia o tuangane o fia me. Na matua le fai le fast. Sao ngā tupe me uma pena. E le toa i o le li i me fa pena. Fai mato sao ngā tupe. Ne ngata i mena ave. Ai tu ave foi tupe stamo va au le na le au. Kako o ia whapenga le au i pe whapea. Ia le aso. E whai e le atua le avanoa le. E toi o ai le leo sa le au le tono le fono. E leo se fongo al kako o le kang pe o ngai mori mau ia vatu. Ia o mori mau na le uso. O mātou la nei. Ia. O mātou o le ainga o. Mai sa le aula. O lo ungoa ia. O le wapolo witinesi ni ta afa. Ia o te sau mai sa le aula i sal mumu. Ia whamanuia le atua i tato maftanga ne fiaf. I le swafo o Yesu. Amen. Mua no whātulo watu le maawalunga le tāpua inga le nei a fiafi. Lau sunga le taitai, malo awa. Mai se foi le sunga le whawhiangainga malo whalitua. E pa ia le au whainga luenga tutofi le atua mo lātu whalitua. Ia tali ngāne foi le maawalunga le kālesia. No whātoa ma le pa ia ainga ma tāpa au ma le whawhalipolunga. Ia ma loa le mawhitanga tina. Tai nane foi le maawalunga o Samoa o poto le nei aso. O e fua fai mai. Ia wape lenga o le tama. E whaftai atu mo lo mātou avanoa. Ia mo le silefia. O lo ingoa o tui o whelua. Vai timu, tu tonu, wa moa. Wa o le tuanngane o tausiali i aline. Toa'iloa e le taua o ni tamaloloa po o ni whaiawa i lo mātou wainga. E tau o le uso. Tau o le uso. A whapupu se mori mau. O le soifua o Toa'iloa. Po le whetalainga i ale vaopolo, po le fionga i ale i malmanu. E atoa i ai fua o le anganga. A whapete le sila fia fua o le anganga. I ale toi sa ili tuspa ia po a fua o le anganga. Ai atoa i ai me alofa le tua. Le uso i ale i malmanu. Po le whetalainga i ale vaopolo. Toa'iloa i sanga. Tangata alofa. Tangata tausi ainga. E lea ia se tua oi po ai lea o ai lea. E lea ngata i longa ainga. Ia ai mai se foi la ainga o lona tolua. Te le toe mo le mauina le soifua o Toa'iloa. Ai o le lua vai aso la satinano o sa wai asi mai lona ngasi o ta uatu. Tau fōu wasi taimi o no wha o le awanoa o wha ma. Ana tatala atu loa awangoa ina ua lata i la saati nā. Whai atu ilo ilo tōlua. Tau se i asi
ngase o Toa'iloa ia masi lo tina se avanoa ta ua nga sa mafutai mala fianga ya imalma taunu mai esele fainga ta le vai tangata malos tangata lo tele ua ngase le saya na fuanga ila nga luenga o fayat la mo tupu la nga luenga mai Toa'iloa toi ta fiala nga luenga nei te u fata nu ele se me tangoli mai ai lini malan fandau pe avala aule tua ya cha fat wa fu sa na sa no ia na mbawalo malo se pule ale tua ilo so fu male tala ali malman ele initial wine asa tu fesili pele la ngona pe sia usa no ai fa pe ya ali malman na mo ni maule pepa toya ali malman mo no so tu trailer lo so fu mai ai po le nganga le sa o faya le fionga ali malman po fitalenga le va polo oi ai amato o lo wai o le ai ngoline o le ai ngole na oi awa te atungalu se mea fa ta tia fuanga o la ngaluenga vala au pa ia le atua o ina fato atai tonu ai mo tangata o si ai la ngol tai tonunga le tai Samoa o le tangata o si ai nga o lo fale o lo wainga lo fale o lo awa te atungalu se metas yo na tutulu ale o si uso ma fa ma vai o te fa ma lo si atu o uso mo to fa fine ya Australia awal pole mais tas o fo il manuele fa ta fa fionga ya ni malman awal ya twal awal pole au te so le valele o la ngona lo loto ele o to ma ma se taimio le fionga ya ni malman te whainga tau o mai sa whengai mai. Lua vai aso talu matau nu i Australia. Hai wala o tulo o tua whinge o tinga inga ia. Ali man. Whai atu i ese tau fōu atu le. Ono le lomba le mako singoki o au ke usufongo i Samoa. Ai se umat singoki o waswa. Ai apu o sono toe malosi. Sa fesilia ia aline ele saulo uso e tina ma ono tina ma orta ai o fionga le tua pero no mo mau ele apostolo no wes o le lalo langi o na se fale aptang e te pena ele so fu o le tangata le langi le no tu ma langi le no tu ma le manu va polo Toa'iloa o tineri isa ua malia le whaanoano. Whawhitai tau tua. Whawhitai lua lofa ma lua wanga lelei. Ile ai ngolini. Ile ngalo. Ile ngalo. Pea no whai atu ina o tawhianga. Aua te atu ngalo se metas. Ile ai ngolini o lo ai ngalena. Whawhitai le tua. O wha maa nawa ngaluenga lang na wau. Langa le whaingo fiele ngase sa whia ngai mai. Te man
manuia tele lau whainga mala. Maua so no whanga. E rinu o tau sinio iai lau whatua tua. Paftai tele mo matua o no. Ua whawhitai e le te leinga i atu o whelua le sunga le tai malo o wa. Ia, whapea foi le sua lau sunga i le whawhenga taulangi. Lau sunga whitu ma le whaitua i a fusi, pa ia o le kalesia i o na pa ia ese. I whapea foi o le mau atu le sua sunga le whawhenga i a malingi, ia whawhitai. Na ngona lava le mawhanawhana. Ina ua mātau lava ma le anganga whaaloalo. I loutou whaamalolosi mai. E ui lava ina le whai ngōwhie. Ia peitai. O tātou whi whaamawhanawhana i lava. Ia ua mawai foi le loto tele o line ma le whanau. Whātārofa foi si o mātou sina nei. Le fionga le whaletua o le risea mai Christete, ia longo ofe, tua ia sunema, whaafitai. Maua awanoa ma lao lao a mai e le tua, ia o tātou mafutai. O sao notu e whailua e whai masui o le lātou whanau e whai mori mau. A o manatu e whai au masui o le mātou ainga e tawhatafa masale au mua. E whai mātou mori mau le, te mai a Toa'iloa. Ia tātou ainga i sale au mua, wala wā o e mori maua le, tātou tama. Langa e tele o taimi o mafuta ma le tama nei. E ia nei mea e, ua malanga le nei tama. O lepe ua mama whai lo mahofau. O le mātou ainga i nei. Ai le i whaia le swafa tui o whelua e peo nei e nei le uso nei fitoa o man mori mau. Sa o tau mo whaia lava mātou whale velave. Ai nei ua tasi fo i le whaftinga o leanga i le mātou a inga ua no fo i le swafa tui o whelua e le uso nei. O ta fia lava. Wa le ai sesi o lea ua iai le matai o le ainga. Ao Toa'iloa. E iai ma lesi ta malo e no fo i lo mātou tua fine. Lesi o mātou tua fine. E soa whai ala uru, o le tau masita malo. I salo po o ke lesi sao ngā kupe leo ki o le sao esko i. Ia. O ngafi. Ua mako whamau popo hoi lo ufale ma mako o mai e il whanau. Ai koe sao ngō kwa la uru. Fui mo. Se o ke o ki aere ngalo rau merenga whai a mau. A koe olua. Mam koe loa. A koe lea ngame. Pai mai lau. Ke mau kua hoi o le umau kako mea whai mai. Saungi o lua lela a whai o lua kue o whelua. Uma mako whavelave o whai. Saungi o lua lela a whai o lua kue o whelua. Lea ua alu si ko ingange. Ele i whai a se mea. Ia peka. Ia o leo. Ia rua mali rie. Ele makai se whai a vāngi makai. Leo o makai ia. Ia kukongu. Leo o swafa le swafa kue o whelua. Ia e whai e le ainga. Ai Toa'iloa. E le aia se kaukai e asa ma se mau so whaiva. Po ai ar kaukai maka palapala e le mwhai lava o ngā kongi aku i se liwa longa wa. E iai ale aku se ese. E kai. O le akua wha mangalo. Ia wha mangalo se se o ngei kua le ainga. Ainga o linge ma le whangau. Ia ma mako nge o kua ngang. Mo le sile fia. O mako e kasi ka maka kasi ki ngā. Le upu mongia. Mako malinge. Sunga ia whalo. Le sunga ia whamanu. Ia masi o mako ka masea o whamuri mai. Mako umangi. Ai piko e au le leia e ala le lide o kui o wherua leanga umaungeranga mori mau ia mako uma. Ia ile anganga whalo alo. Aluia. Ia fionga te akono. Ia kauianga ia kafi malare whainga malanga te akono ile pa ia le karisia. Lau sunga i whawhengainga ma le whaletua.
ia fa pe foi le ainga ma le nu ia ai ola malolo inga pawale se mengo ofia mo mau o lo ma dia lo finga o le wa vel makai kan ko le ainga ai i fai so makai ngale langi pe ka ko ve lo fa tai eu te masalo le ua o matu moni mau am tai a le se moni mau fai fe au o fa manu va mo pa wala tangata le bo suile kale se tono so matu ai o matu tu a fai fe au me tis ai o ma ua le wasuia o avene ma o mawhai au le kare si o le Voice of Christ for Gospel Church. O lo ma ngā lue nei Melpone. O tausanga nei whiwhiri e ma o e whai mtai tai o Melpone. Ai o te fie e whai se moni mau. I le te reinga a Toa'iloa. Ranga o swafale a Toa'iloa na urfale mai tono nei ainga ma whailoa i mantua whini. O le mātou ainga o line al tangata mua mai nei. O lea lala mai al so mātou anti lean wha mautu mai ai. O lofa ia mesfolisunga ia tusi. O le tausanga la tasi lafe iwa se rau warisu ma lima. O whai e lolo tina. Se o walu ai asi po wa mai le mela e nofo ia. Se utua fine lea. Ona o saulolo i nei New Zealand. I mo vai lai le ia. Ia na foi vai tai me fai ngofia na mo nga luenga. Ia no fai nga luenga i lea mo le lua tausanga o toi fo ia Samoa. Ona na se utina lai tau mo fai se o matu ainga. Ua maliu se o matu tama. Ia e to tele matu se fulu maltas matu. E lima teine ai ono tama. Wa ula pesa so soani se utina sa faile furi ma ke se utina e tau to tongi ai pili ana yo uso mana yo tu fa finde e aran fa umi la tala o le mafua anga na fe tau ia line ma Toa'iloa na uto e saulo na lua wa suile ainga nofo ai line wa no nofo ma Toa'iloa ele mamawa tuma i le nofuanga sa nofo ai ia ma ngā lua ia la ngā luenga sa nofo la totongi le sfoio anti malona to lua palangi le vai ngā tule tu atu falfalawa sa i le tu lea no fesile ia olu se lotu tal ia lotu fine le ai makele i o se lotu ia ona faile la utala lotu fine e ka kaunga lu le lotu le ango le lotu o lo nuu le nai tonu atu nuu nei o le li matua le o tiuna na saua o ngā whātaitai nei Queensland ai le ilo lotu o na mātua i Queensland o na uwhai atu le se utua whini me le loko e lo i ngā si ngā e ka le sia o e mā malama o le whaiwhi au ngā kasi ngā kingo kā kou i lo tuana ia au te toi foi mai lesi tausanga ia ua faile lam ta fale Queensland au sueli sunga ya e mile o le whaafitai o loto nei tangata o Toa'iloa e talia fautuanga na u fai e Toa'iloa ia o foi mai ua umana rua fai poipo le anga e mata ngā ia te au lo unofo i se fale o lo tua fine ai le fai poipo o te foi mai lesi tausanga wa e fai ama usau asi se o tua fine ua faile la fa poiponga ua faile la mta fale i tonu nei Queensland le ala ua maliu ato i to tonu o Queensland ia u ke le kau wha makalainga po a mea sa ngalue ai a lo fie fianga i lo loto pe au sau o la ngā lulue ona o fai poipo lo leo la ngai to lua u to fa fine na mo fai poipo o lo to fine matua ma le longa limba mako a matou umai o tau le inkai ko lua o aula na mua failo ainga
ia so ai marisunga fa fengainga ia male uso na muli mau I fa so solo mai amato ia ko kasia ele faia so na ainga so mato tu fine la no fo ne ma so mato tina sa mo vingala la fa mtalanga o le tele o taimi o te fautua ia To'iloa e talia e To'iloa se fautuanga o le ngoa e fa ngoa ia o To'iloa e le fa ngoinga ia fa manu langa wo matai le aingo lo tamai lo tuanu e fa ngoa la o ia nga ia o le tele ala o taimi pei fo ila no o le taimi wa luluti ti nga aso lo sfuma le valo le masina na mavaile na bili atua ngai wo ki nga inga ai ese me se ia u ko ka ko inga fa manga nga va be nga u ka ofia To'iloa ne se me wa le tu na te sila fia le tangata marana wa sa mato tu li vai e ma sa mato vala au le tu pau wala tala o tātou o tangata whātua. O le ale me o mai le bala au o le atua ia te I tātou talia. Ai alu ma le fia. Ona utanga lo le whaile tatalo. Uma le tatalo pe 5 minute ai koe kakangi lau kelefongi. U mo toi mai se uso whai au nei. Mo toi whai sa ua popo inga. O le tala fo ile ato To'iloa. Ka u mai le ingoa whai au. Wha mau lalo mai. Ia na whai lole wha a popo inga le sunga le wha inga nei. Ia whai atu lole le wha inga. Ia whai sau malolonga. Au e te popole se metas. Tā pena le atua me uma. Ina ua o fo I mai. Naso mua yungi. Ina mua dinga o lau whanau. Whai lau mafutanga talo. Uma mafutanga talo. Toi vili mai. Line, wa mai To'iloa. Mai line, le se swinga. Me ale tasi mai ana nafi le wo o manei. O kangoloko ming mai. Alu e whai sau malolonga. Au e te popole a To'iloa. To'iloa o ka penga lang malanga. Pe se 5 minute au koe wala au mai foi. Fe mai le ai. Walu. Ai au te ma ke kala ngola I lunga le telefoni. O la yeisi o anti le pe no whai atu le sa nofo mua ia. Linde. O ia lofa. Ia lofa. Ngo usawa musu lona talinga. Ma whai le mata talo. Ma alu loha. Le umi la moni mau. O se tangata finau. Ao ta oto le whare mai. O au kanga. Kai wika le kaiminga whai mai ai line. Wale ai se konga fiki. Ai le taimi mua. Ina wa uma ia tonga fitinga. Wa a whaina lona mata wale ma whai ana toi alu lunga lona lau mata. E aku e alinga ai sea. Whai mai fo mai. Masalo wa over le baila au. E aku e alinga. Se va ai whale le. Le ango le vai tauni nei. A tātou le mātala. E abe aka kou kongo whanma. No o ai le taimi. Na whai ai tonga fitinga muli. O toi wala au mai foi. Whai mai se o tō whine. Leu whai mai fo mai. Abe kua. Wale ai se tonga fiti. Linde man whanau. Kako ongosa. Kele o ka ngaka whai mai oe su. Kako ongosa. O laile langi. Lana whaamsinoa. Alu male manuia. Se o tātou tabane. Kausia o tau ele atua. E na tuponga mai le nei tama. Ko kele o tau. Kele o tātou ainga na liu mai. E To'iloa. Ai mai se foi se uso lai sa mo. Ko kele o lang whangaunga le liu mai e To'iloa. E whapea ia o sa. Boli foi le ngang whaftai le sunga le tau simtanga duenga. Kele o kaimin whala e au ai. Se o mato uso nei. Whaftai. E ioe matali tonu. Leanga o lau au auna na e whawhaile leina. E le kau make inga leile langi. Whaftai le karesia. Whafo I tūlanga tofi. Sa iai le uso nei. O le vi inga e fo I le atua. O te manatua le saunoanga le tō tamā. I le aso sa tātou whailoa I ai le whainga lotu. Wa mana o mia se sui.
o Toa'iloa. A le maua I ko kongo longa ainga, a le ko kele sui o Toa'iloa I tono ni tanga luenga. Manuia ainga ngalua, manuia o tātou maafutanga nei tula, ia fo I le vi inga I le atua, ono swafo Yesu. Amen. Ia o te whatalo whāturi. Sua whamaro le tua te maa le alo malanga pa ia. I pa ia sau tua whawha o mauta. Susunga te taiblo na uwa. Susunga I lau whenga luenga pa ia le tua mora te whatua. E maru sa wo sa mo potu potu. Ia tai nane pa ia le kale si yon tulanga wharupeina. Ia o lava o na motu pau si fia. Ia o wau e uso fo I mati nā male. A whionga ia li manu. O lon toru lalo tina ahe. Ai titi e tina o li manu. O hau o tina fo vailu tai. O lo ungoa o moe tamali I whaatu hatu. O hau o le vailu tai. O aso o maasani e matua la titi a o tineru ia te au. O le mato nua tu I lata I mla valele tu lata I le wafu le mo fanua. A sau New Zealand sau I le mla valele sau mai savai sau I le wafu I filata I ama ua male. Ma le wafu mai mla valele. O soifuanga la le a fionga ia li manu. Sa no fua onga I mato ainga I vailu tai. Ua yaso la o lewa. Sau mai se vai la onga le au mai se vai stemi o fasu enga ya onga tulanga lua ma I tu malu ona au mai le afionga ya liman man ya onga le ya vele o ila le mato a enga I vai lutai sa no fua onga I sunga le ya o tineru po liman man au fasu enga I vai temi o tangata o mai ya onga tangata I maulunga I va senga maulunga boni e su e tangata e mai a onga e au mai le malo e onga I fafu. O le temi tonu anana su mai o tineru I tonu New Zealand nei. Na au mai le a onga a vele. E au mai le malo e onga I fafu nei New Zealand. O le temi nana o mai e o tineru I nei. Ia wa e to tele la inga lea le a uso lea ma I o le mato a inga e fa mautu ai pia. Pia mai se la fai poru. O fu poru se la fai. Ia pe mai foi I Samoa I New Zealand nei e le ia se sile yo tonu mato ainga nei mata pena mai ilona sau I nei New Zealand ia o stangata e le mafua mai le la mata mai le no langa dinao au mai ia onga I Samoa sau I New Zealand ta aso ia au stangata le ainga ia onga yo mai fafu ia e matua mata o tia le mita na ainga e fa pena tu langa sa ia e taimina iei sunga le au tineru. Ia o tineru, wa suafa ia li man. Ia o le mafuanga no, mafua ia na suafa ia li man. Ia ono o le rua ia li man wa ine yafu. Na usu ilufi la finge o moe, ma lo ilufi. Fai nga fale ai tene to turu mal tam le il tama le matua le tu le tu ile show tu fine matua le sau no ane amta I o le ala le o pale ai fo ile il mato ai ele mo se so mato no fo ni yaf ele mamla pa wa yo tanga ta mamla mai tu yo mato a inga ni yaf mamla mai tu fa ali man o mato te mamla mai ile tu le il mato tinale I lufi wa le alo o moe ma lo lufi ina usu mai I man ia o inga e mas e anga ba ala la to I se vai masani se vai me fa se vai ai le mamla mai me fa o puru I le tulo mato lufi e mamla foi la mato I me lufi ai le mamla mai te le me se vai I le tulo mato ia o strata e le mas o I tonu foi asa o tele uso mato fa fine sa fiola foi todo o bato no mato ai nga vai lutai sa mato filo ai
ia au to telefo pai langi fo launga ia o stangata e loto lofa pe ona ta o tele mul mau le to e tau sufia le vaenga ia o stangata le ma o solo le ni sila te o ma fi lo ai fo ia sale misi fo ai na vai te mi el watu o asia tu no mato ai ngai papakula ia peta ia ne ia o le vale o fai si le va ma to tu le tu felo ia o le o mato to felo ai ia au a bia le tua dala foi le sa fa maru to ia inga o to tau penga mai le mai le ainga na o le a fionga ia li man ia ona le o felo ai foto te lo mato nei ina su e mai le lo Wellington na mau ai te fo le na fato a o lo ai o ma diu le fionga ia li man I lo ile so fua ia al tem tonu le fai la so maroro ia pe le ala le sa fa maru lua tu ia pa ia inga lua le afiafi o tu atau pe nga mai ia ono tu langa fa pe ua le flo so tai foi vinga ka panga ia tu mato ni ainga le ala le ia ata ton o le tu ai fai mesi le tu ai o me uma e ona I tatou ia alofa mai le tu aline faftai lo wanga le lei faftai lo tau singa o e lava sa tua ia I tamalia o tu tamale le ia o tu atu o lo tu lo mai stina pisili la le to e au lei to e mata ngo fielan tau tua faftai tele lava mo tai misa e tau si ai le mai male tai misa bluti ai tamai pupunga faftai tai le anga lei tai le rof ia o lo spo male si fanga le tua e fa manuia le tua I tangata malana sa fai nei le langi ia manuia tele a o e fa tua ma se fa nau fa manuia le tua ia fa pena foi pa le kalesia ta tonu e le ia si ato to nei le langi ai talo atu e foi sasio a fionga ali manu I to va pa le fia mai tonu le kalesia ia ai ni se mani ma se le us to bane ia fale le toto filngalo fa mangalo tama ia motion no kwanga lang belo to sino ye au cristiano ile no lang fa manuia le tua au finga venga sunga te tai ma le no va ia mai se pa ia sa tua o nei ka nei mafta ia so fua me manuia
ta ma o le whakawau. O le ali oe o le file mu. O oli o mātou loto i le nei tūpō. Wa mātou pati patia lo alofa ma lo wanga le lei a te i mātou o lau whanau. E ui lava, o lo lau bala au pa ia i lau au auna sa ngā lue i to tono o lau tō mine. Leo wa mafuai le so, ai ori o mātou loto. Wa e a mia le tōtas. Ai tu ua i mātou. Mātou te whaua wina ngā luenga e te tau ai mo oe mo lo mālo. Whaftai le atua pule pule te tele. Oe na e tāpena ina le whamoe moe o le nei tūpō. Mai lava ilo na amatanga. Sa mātou whalongo longo foi. A o moli mawina le soifua au auna o se o mātou tamane. Mātou te whaafo i ale vi inga i lau fio. Le ango oe le au maia le tangata. O oe fo i te toe awe ina le tangata. Au le mita mitanga leo mātou loto i le nei afiafi. Wa mātou talatala noa ma mātou kutufa. O mātou o tangata whātua tua. Wa e lava ina a mia le soifua ma lo mātou ola. Ai a whai o mātou o tangata whātua tua. E ola pea. E tū mau pea. E anga le lei mai pea oe no mātou ola au au. Leo o mātou iai la le li ia i le nei tū la fiafi. O le vi inga lea, o le whaafitai ma le whaamanu i ate oe. Whaafitai o no lau au auna, na whaafai le leina, le ola au auna, o le afionga i ti ako. I le tele o tausanga, au auna ai to tonu le nei matanga luenga no mātou lutua. Whaafitai upu tima. Whaafitai ngā luenga mai e, ua manawala ngā luenga le tangata. Au wala ngona i le whātua tua ma le talitonu. E ui lawe noti, au lo ola pea o ia. Vi ea lo wanga le lei lo mātou watua. Wasa mātou bala i no whanga. Au a bea la wala au pa ia. I lau au auna nei. Ua mafua ai una mātou au whanga poto i le nei tūpō. Ma si atu le vi inga i ate oi. Mātou wha maula lalo le li ia i o uma. Le asa mātou au langa. Ai mai se le li ia se o mātou usowa e amia. Wa le tala whiaua. Malausi na whanga le li ia. Wha mole. Wha manga. Wha mangalo utangata wha tua. Awane la ngona ina se leo le whaanonoa. Ai o mātou alanga ina le leo le fia. Le anga peo na moli maula ua fionga pa ia lo mātou watua. O lo mātou wati. O lo mātou manuia lea. O a mea uma le li ewe sila fia ina mātou au nanga. Ai maise le bāwhea ngai a lau au auna. Leo lo taita ia le nei matanga luenga. Ma le fionga i ti a kono nei. Whamangalo. Whamangalo ni se seo line. Ma Toa'iloa i to tonu le nei matanga luenga. Ai mai se aine ngā lua. Le ie lo mātou watua. Fufulu ma whamamaina i le mano lo lawa toto pa ia. Whamo lalo fo i o mātou loto le ie le nei tūpō. Le asa mātou savalinga. O a mea o mātou whaatinoina. E le tusa ma lo fina ngalo. Whamole mole. Lava ia le matau o le totu pa i o Yesu Keriso le taulanga na e tāpena ina. Ina e whapenao na whamamaina i o mātou tangata whātuatua. Ai o mātou sababali ma lo mātou talitonu. O le langi lo mātou nukumoni. Mātou wala au lo mātou tama. Fuafuanga ma whaamoemoenga i toe sauninga se o mātou tamane. Whaamole mole e whaatauina. Whalao le li e awala ma no fuanga me uma mātou te whao ngaina. Mātou te wala au i atu oe le tu pōrele. Ia whalao me uma lo mātou.
Tāpeneina masaunia, toi taimi mātou toi whamāwai ai marona tino. Tui nātu le ele ie. Wa toi fo i lava le ele. Aolona nganga ua mawhitatu ia te oe lo mātou tua. A bea lea malu tau ia te mātou lo ola pea. E au na mātou tali tonu ma whātua tua. Ma mātou talia oe Yesu e bea mali ma whaolo i o mātou o langa. O na mauti nolea. Mātou te maua le ola e whawa. Whamanuia mai oe le ie nei sauninga le nei tupo. Whamanuia la ua auna whaifi au e ona le nei whane lotu lo mātou. Whamanuia la whai pese, whamanuia ma tā whale taitasi. Ia iai lo manuia lo mātou lo tua. Whamanuia o mai e masani. Aina ngalua o mātou iai le nei tupo. Ia iai au whamanuianga lo mātou. Whamanuia au no whapenao. Ngā lue le li ele whata le nei aso. Ia au whamanianga. Se taimi la malele lau opolo mātou tua. Mo mia lau whaunga i lau au. Ia mātou whalongo mane la ngona ia talia ia mātou loto. E ala i whatua tua mane tali tonu watu ia te oe. Ola mātou te talo lea. Mala mātou wala au e latu lo suafa Yesu. Ai mātou te fia te talo i te talo lea o ia te mātou a mātou te talo. Lo mātou te mai o i langi. Ia pa ia lo suafa. Ia mai lo malo. Ia whaia lo fia. Hei no whaia i la. Ie foi mai a te mātou me aso nei a mātou me ai e tau me aso. Ie whamangalo ia te mātou ia mātou me aso. Hei una mātou foi una mātou whamangalo ia tu ie wala lea mai a te mātou. Au foi te taita ia i mātou i whao soso. Ie la mea ia i mātou. Ai o le mātou. A tua male mi inga e whaua. Amen.
te iatu le au fai pese mo vi inga o le atua. Ai le whaia se upu e a fuai tu la i le neia fiafi. Fia wha mauina le anganga whaafitai lau sunga le whaafiangai. Sunga whetu, i pama, ma lo mo le aganoa. O mo whai ai o no tu la i taitai le urua i sauninga o le tamane. E ia upu e whai le matamatangi e tu i le tō e maniti a tino i pisanga. O lau whaaloalo, o se whaaloalo wa tō te tele. Whaafitai tele, i lau seu whaalo i o mātou tangata wa whaavanoa ai no lau ai ma lo pule la. Ia mātou te tūtū la i ai. Se ia fia whai a se mori mau i le uso ne. Whaafitai tele i le kālesia i king se langi nei. Ia alo whaafitai. Usa ma le pale whea ngai le wheau ma le ngā duenga. Whawhelo i tfoi pa i o uso a malo, pa i o sa moa o fuawhai mai, se o tātou mori mau whātas. O lua i sauninga o le uso nei, po le tamane, ia, whaafitai no tau seu whaalo, ma no tau wanga le lei, ua whaalia o taimi e siri o na tāua, au whaanganga o ino o tau taimi, se o tātou mafuta, whaaleanganga ma whaasoatu a foe, po le ale fina ngalo, o le atua mo i tātou, e ala i le maliu, maleoti. Fia whaafeo te fo i pa i o a inga lua, le vava i atua, su mai le wharitua le awhionga le lisea, su nema longo ofe, ia ai meise fo i le pa i o le au whai ngā luenga, ai meiso i tū te tele o le tātou wāinga. Whaafitai wa i le atua e ala i so i fua le nei tama, o whai ai o na tū whātasia i tātou, ma tātou mata i le mamaro o le atua i taimi o whainga tā. Ia tāu sia ia o ngāto e aso, a lima le manu, le vao polo, Toa'iloa o Tineru i Sara. E whai fo i ma wha malu si au mo i tātou, wa iei fo i o tātou waso, e wala au ai le atua i loso i fua mo no tātou wola. O le launga le suafa le tamā le alo ma le anganga whaia. O le a maua ni upu e ta i ala aile nei yafi, mai le tusi lea sa whaitawina le sunga le whawhengaina. E wanga lia Jesu Keriso na tusia Ioane, i lona mata upu e lua se fulu ma le tasi. Ia whaongaina le whai upu e iwa. O lātou tuta, o na iloa leo le afi mālala, o le ia fo i wa tonu ai ma le aretu. O lātou tuta, wa iloa le afi mālala, o le ia fo i ma le aretu. Tonu ai. E lea ia se whaatama soali inga i le ngātai whale, po se whaatama soali inga i le tuavao, e lea. O lea lava le fia malosi, o le tautai o le ngātai whale, ma le tautai o le tuavao, e ia le aso e ai. Ao le whiau o lo ta oto i tonu, o le tusi lea sa tātou whaitaui. Whātoa toto a malala o le liu o le sāwha ngota, o so se tautai, pe a whaatama soa i le atua o na whaiva. Whātoa toto a malala o le liu o le sāwha ngota, o le tautai o le ngātai whale, pe a whai e te whaatama soa li o whaiva i le atua. Ao whaiva e whaatama soa i le li o le toe tū. E a e fōi i le li o le toe tū. O le tusi lea sa whaitawina. O le vaitaimi o le toe tū o Jesu. Le whamatala ino Ioane. O le whaari whaatonu lea o le li o le toe tū. I ona so. Pei tai sa le tali tonu. Pe te. Whai mai pe telu o le auto e whai. I au whaiva o te masani ai.
le vai Tiberia po le vai Galileia. O le tautai e masani le vai o Galileia. E le asa ai o na whaiva whātautai. I mai pe telu lau so o le auto e foi o whaiva masani. Pai mai si so o tōnu. Pe telu o le atato wō. Le ango le vai leo Tiberia po le vai o Galileia. O le vai e masani o na whanga wotai so ia. A le tala wha maumauina e le asa aso la tau whaiva. Ai ese ia le matau ti o le aso lea. Whai mai le mori mau o Ioane. A o le po asa. Wa le aise ia e a fuai o na toto le liu o le sa whangota. Malala o ai le sa o le tangata whangota i le ngata i whangi. Ai no wa whetala i atu Yesu. Lafo le upenga i le tu mata. O le tala o tātou maua. Lau se lau. Lau lima sepulu. Lau tolu. Le pei o na tōtō lau i. A le upo e siri o na mata ngofie. E li masai le upenga. Le ale tele o ia. Ua toto le liu o le sa whangota. Malala o le liu o le sa whangota. Ai le masai le upenga. E a fua mai whea. Le anga ua whata masoa pe telu ma le au so i le li o le toitu. Nā fuai o nā e o lātou whaiva a e ai le afi malala. Oi, le li o le toitu e tali uta ina whaiva o tangata e mau. O whaiva mau. E a e le li o le toitu. E le a e ini whaiva asa. O le whiaure nā o ta oto i le tonu o le tusi lea. Sa tātou whaitau i. A le po asa le whaiva. E a fuai sea. O pe telu. O le tautai o le vai lea o Tiberia. A le fasiri. E a fuai sea na asa whaiva. Le anga wa umana to tofi e le li o le toitu. Le Yesu le atua liu tino tangata. Pe telu. A mata nei o na whai. Oe ma whai whaiva tangata. Tere to e whai ma whai o Tiberia. A lare me o tu. Nana maliwa Yesu whai Tiberia. Ngalo le wala uina. Nā fuai o na asa le whaiva. Wa whiu tau sa ili se ia whaalala oa pe toto ai le liwala na sa whangota. Dei se ia. Asa le whaiva. Ai nao na whaata masoa o whaiva pe telu ma le au so. Na toe whai le vai u Tiberia i le lio le toe tu. Lau sa saa o lātou whaiva. Ai le tu ua Yesu le lio le toe tu. Wa sau wa whai matali uta. Se ia whaatali whaiva mau. O le ata le nao le afi ma lala ma le ia ma le areto. Se ia tali sua whaatasi. Ma le tangata ua whaasoa na whaiva i le atua. Wao tangata e whaasoa na whaiva i le atua. E a e fo i le atua. Au le whiaua iwa. E le mawhai o na whaasoa o whaiva i le li o le toitu. Pea i le talitonu. Pea i le whaatua tua. O Yesu Keriso o ia o le alo o le atua soifua na fio mai. Na fio mai le lalolangi o le fina ngalo le atua e le mawhai, e le fina ngalo le atua e asa o tātou whai. O le fina ngalo le atua i lana tangata sa whai i ai loa o na toi whai atu i le atua. Se ia waaia le mamalu o le atua. Ai le mawhai o no tātou i loa le mamalu o le atua ma whaatali utaina e le atua le ali o le toi tu. Whaiva te tofi wa walawin hai tātou. Pea whai tātou te wha moe ai o tātou malosi. Ma wha moe o tātou poto. Ma wha moe le tele o tupe o tātou lima. Ai ngalo le ali o le toe tu. A o le taimia tātou te wha moe ai i le ali o le toe tu. Ma wha tama soa li ai o whaiva wa te tofi ai oe le atua. A e a i le atua. Nei se masau sang. Tātou te a e fo i le atua.
o lo fa ma fola mai a o le tua le li o le toi tu unu fale mai i le fia o lo ali pe fe au le na mo tanto o tine ia po ali male man le vao Toa'iloa i le tasi se faiva sa puno wai le nei au ele ngate te tono le nei ka le sia ila na tale fai moli ai na siri fo ina o ngai a tia o tau sia le matanga luenga i one ha e la tuaia Toa'iloa fai fu o mamo li o nei matanga lue le se to e fiu tau avatu e se tupe a fi mai o la tau langa lea mo o rua ma le ngā luenga ya la ngai le ngalo ai Toa'iloa to tele o uso sai nei ia ma uso foi o tina ai peo o Toa'iloa sa tua ia i manga dua nei foi temi wa le se matava o te ia le bilia tole o lo uso nei sa u le ta vai sa tava ia ese le alo for nei tanga o lana va ia ma to o nos tele i va ai awa pa ile limo Toa'iloa i se matou tuafi ai a fua mai fe le alofa e foi ona mori maua se tasi ousu e a fua na alofa le tangata e a fua mai lona loto e tali tonu i le alii o le toitu ta ua i le aina te ilo foi siri foi na alofa i lona aina whaafitai tele i ngā luenga fai ai le nei tamai tonu fo'i o si o mātou ai. Le foi wa mo li mauni si ousu. Ala le ti nā lawa le tau uti o le avanoa o no fe'au fo'i mga luenga o lo puno no wai. Ia e o mai ia le anga i le ngalo le uso nei. Toa'iloa. A fai sa whaatama soa li o faiva i le li o le toitu. E te a e fo'i i le li o le toitu. A le lala oa ma le toto le liwa lo safa ngota le ala ati wai line ma le whanau ma le ai. Wa o ai o whaiva. Sa e wha ngota ai o lau wha moe moe aua nei wha seva lo ina le whanau mo ata ea. Le whanau. Lea ua seu i whanua. Lea ua tuta le safa ngota o lo tau tamaa. Ai mai le upo le fai feau. O Yesu ia. Ia feau na mo tātou. Toa ma fai au no tātou sui. Fai wale lei na fai e le uso nei po le tamā nei. Ino mo tātou tali tonu i le li o le toi tu. O le feau foi lea mo tātou. Le walu Toa'iloa. Au le ale feau mo tātou. O ai o lo wha tamasoa i ai o fai wa tatofu. Tonu le kalesia. Te tonu le malo, kampani, maso se fe'au o te tofi ai tātou. Au le fe'au le nei tae au, e wha manatu ai, li rua i sau ninga o le uso nei. Wha soa o tātou whaiva i lea li o le toi tū. Wha tamasoa li ai o tātou whaiva te tofi, o le mea mauti noa, tātou te tuta foi o tātou sāwha ngota. I a au o lea li o le toi tū. Fai tātou ma whanau o le atu. A wau i tātou lava. Na wala wina e le atua. Mo rona wha moe moe. Ia i loa ai se mamalu ma le matango fia o le atua. Aluia ma le manuia. Lau sunga le ti a kono. Ia lo wha tali mai. Le li o le toi tu. E tuta i ai. Fai o mau. Ai le tutai se fai vai asa. Manuia lo malang. Ono suafo Yesu. Amen. Lua se lau tau se fulu le vi inga o le atua o le atatu fai uai. Langi ia lau pese pe a whaafitai. Ia fia ai loto o e ua vai vai.
lua se lau tau se furu le viinga o le atua.
Ia, a ole I whaia se tala e mawhai no kura. O te mumuri aku le ngana whaafitai, le usunga te tai. Tusa malea manoa sa kune mai, more au. Le su mai matu matua whare ngana. O le whiangaina fo I lea ato I roa maline masiana whanau. Ke ana o tau kupole. O ngā a maua roa le awhano, tau te tā apetai. Le ukumoni, ngana leo o tau kupole ai le awhano. Ai o le ukumoni, le ato tōro la so I fuatoku, o lo I ao whawhenai. A nāno whapea, e le tau moima. Le au roku o Toa'iloa. Mori umai. Yo o ai whakawau. O iai swafa o Toa'iloa. E se taimi o na toi whakapoko leo se tala le roku. Ma le saunoanga o mātou mātou. Ai o kura ia. Mo whapea. O le tau lama o le so, ia whaia lea mabiini. E ala le saunina whale a ino le thionga le riti a kono. O wālea, ia lofa le atua, ia fua I le mautele I lau sunga te tai, ma lo au wā. Au wā o tō kiu te mwanga au nai. Te popole a se ona whai se tala, mātu le langi le thionga le riti a kono. Pe tai o le au noa, e au na whai noa. Pai au sui o mātou mātua whare nā, ta pe foi le rotu I kinselani. Mātou te wāra au whaararo tuai, lau suma le te tai malo o waa. Pa io aina na rua line ma whanau, ai mai se nisi o la whenga ruenga o tātou mafuta, ma sā mo e kōko. A mai e sāwina, ia, sua na ro o tātou o, tā pere si pai vela mo tātou, ia, mai aini se tātou kōwha. Ia na tātou malo roa I lea. A whai e se le māma o tala o iota whatafu. Nāna I tāma e basino I loro tātou whero. Ia, la whatai mo le anō. O lea tātou whai o tātou sauninga le leia whiafi. Whamawhai au na mātou pese, te pese fōu. Pese o le fia ma le pese o le whawhitai. Ino o whātama soa li o mātou whaiwa I ate oe le li o le toi tū. A wina mai aloa nganga I mafuta ina I mātou. Tāpena ina I mātou o le whamoe moe o lau au auna I le aso atai au. Ia I loa pea le mamalu ma le siri ese o oe lo mātou tua. Tu mau mai ai o mātou lunga o malawa. Le manuia oe le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Nei se io o I le whawawau lava. Amen. Amen. Manaya, manaya, le langi. Hele toe fa ano pe. Manaya, manaya, lelangi. Hele toyai onifa tofa. Fa'alongo ile ai manaya. Ole tua naia faia mapulea. Vai mai ona vai ma nanaya. Ona la savalia yepe oni auro. Manaya, manaya, lelangi.
lo palenga au talinga o sua pa ia ora whainga koe ia kua manatu fo o leo sao ia se tau mawhakanga le nai kua o tātou mawhakanga ia ai ngana lua mai se e ua whai mamori mau le nei a fiafi tā ua a ole whai asa utala tau whai atu se pai whai ngore au ho o te mamori atu whaftai te le lava kore te kino le tātou sāwinga lau sunga i sea ua ngalo ia te au te tausanga nai tūra i ai kure laa lea o leo te manatu a ua ngalo te tausanga lea la ua e toi tūlaifu ua mai tau lava ua e masani le au e masani le au rono wina e le tūlafu a ina e le atua taipu o whea lava na ama i ai fuafuanga le karesia lea lava o tātou toi mafu lea ngau Toa'iloa manini o le mafu a anga le nao lea la ua mai kua yonga le ni te akono ia wa vea ma awana tātou te toi mafu tai whaafutai tele mo le whaau nia pia whaafutai ta pena whaafutai ta unu whaafutai whaamawhanawhana o awhianga o loma nini o awhianga le nao pāma man whatukua mane au e lava ono tau whaano i atu i ngāri te posola e le tali tua lima ina lau whaanoanga a ua opo a wai o atu pale ulu le ise ma rosi i ta ue papawa fia mori mau le amo le atu toa o mai e a le ne fiapi o le a se whaifua ua maua e fosi marana mafuta i a tō whamali o na paurama o mea ua foa i le atua e tusa maritaimi ma le asu ia whaia lea maona mi ina le ne fiafi o lea ua uma o na wha ailo le atu o le fue mua a wale mi ina o le tua a wale wha sangi lo tātou mutai e o na ngānu e aina na auna ma lona awa ia ko ia o le mi ina i le tua lea ngai te tau ma uono me a le maulawa ia leo umona tātou whae ia e anai wharupenga umma le leo wahao ia e nā tau e leo ma whae o na overro le anga e le tu loro fua la au le vao le ai e le so na so fua kore sami ua sulu le matangi e le ia la fua le afiafi le nei. Ua wheta lai le atua i le afionga le li te akono a li mani manu Toa'iloa le wapolo i tara ta lai o ofutau. Ua manama a whiau ua umma le lea o mātuenga i le uranga le nei. Ua umma le lea. O le mafuanga la lea ua lulu ai whamae o vai tutu o le maota e wha leo ai ni pa ia wali e tutu sabista le mahu le pure o e ma wha tunganga sa le aula ma toto o vai tutu aisha ua usu fono le fitalainga ia le vaupolo Toa'iloa o tineru i sa a foi o te whape atu ua langi au tuao le maota e fio ai e ni marmanu o te tau ua langi a foi la afa le moa o le maota e atu fio ai pa au sa mo le oi maota i e tau si la to ua e a tatiti matua e o wha marmanu ia o e la tau sale aula ta lofa i lo paolo le tangi tau tala i ala ai sea o toi tō manatu i lau wharoaro na tō ai tamalea e au e tau kua pai na tāre pa ia mauruma
Sala moana malo fanene. Ole paia la lea ya la ngafa. Mre no fo tu la fa. De tawana ese mo pule tu malo fa ali. Ai ar paia ma ruma awa. Alo tau papa. Dai no ma mai ngala muar tu ya tu. Laus talaina la ko fu mai ro poto. Upur fato. Le ama I na o ele tau ua ani ki apo. Ne ala na le tau fai tuai sa ma tu dala. A le ele wai. A fo le tai mine tau tua ai ani mai manu ele masi. A foi tangi le o sala na tangi. Mai le tai ao e ko sa tau tua. Mai le amtara o mai le so fai per. O le mautai su ai pama ma fatu. No fo ai le o rotu e tau tua le pia. Maro lato vara ui. O le fesili. Te tō whaina. A se whina ngaro le o whainga ruenga, a so mando roto. Ua mafu ai na tato te o le tani le ai. Tasi ar kure. Na o le. Lea wa mafu ai o le wha leo isi whai mai. O le tae lea mai. O le tia le seua. O le maai wami wha kō nuana. Le ti o na asa afi ni le tangata o tari ta no la ngona le ti nga o le matutui o ti na mafu ai o na ye fetu le mo ke ki le poa ma fa bei fo awe o mali ni ko o ma a pe no le tau ai sia na le na la fo ai a pe na do Israel ai le sana fe au le o le fina ngalo foi to tasio le ai whawhetai le pua. Whawhetai le pua. Lea o toi whamanatu mai. Lea ia sisi o tātou e whasanasana ese. O lea lalawa le tasi tulo watu le langi mani o whanafona. O lea ala tai me mawhati ai matina ina. Me manapa ina ala ufnau. Wa o sila fia le pua. O lava ma o tō. Te fiu e la uma le po le o te fiu fo e tau a apa yo ia mo malu e alwa o le ala ma losi o se sa ruanga aina ia le maua ai se a langa leu fo ia i o rofo ai no tupu ai no papa leu tau talatu sa le aula a tore timu i vai tutu e o ia frifatu le mea fio ai le lua mantua lima salala toa mantua lo lanto lua maupu fasale le ana aisia tasi ala takala tasi ala e tasi o ta arunga e whanora ta i afu le ana le ato e fo i e loa tala tu finau na tau ma fai atu le o line wa si la fia e whamaya le o le ana o toan pena te malama le e o na pura i batu no fenga ta fea na ina no fa ia ave ave fo o le a o ta fi o troso o le so ta moi la ko tao manga rois no fenga pa ma mo ia male de o ia armai ole me alofa lea le tiuna youth o ina whapai ai soi fuo o lone ma tiuna o le tiuna youth a mata mai lava lea o ngā sa ia mao o mai ela le lua se lau nawa ia le me alofa lea a lea o ngā sa ave ai o tiuna o le sifai a o ngā sa ai ona wa si ona tulanga e ala i talo wa tau lea no mai e sa o le sifai a ona sa na ia me alofa lea fai a ona sa mo le fio me le te akoro kai na nei
ho. Ya, ele tu tau fa matalaina. Na o sia fere le ya ta sia te alele, le ta, le pole, le ta. Da fa ta longa no ko tu no molone. Ni ma se la ta la na. Ya, ora me arofa nei ma tanga tina. O isia su sa ya su mai to lo ale pelo. Ele ini na fo na tina atama. Ia ona tamole fa na fo ma fo na tina. Pe mai fa tani ini pe fa sanga na fo. A ra na fo. Ya. Ele fa fela o fa ku e ku ngila na fo ele. O le me arofa ta wa fa ai vai na ngono na ne fa. Me arofa le ma tanga tina jo i ya kono ni msela. Ya maftanga ni tama mo do silfia ya ele to tau fa heroina ne so fu au no le fio ele ya kono maftanga ne o e fo isa fa mo ye to fa ye ne maftanga ya e tala bo la to e pe la sa fa man mo vai na to fai o ana na to mo maftanga ya o maftanga na tama mo na to me alo fa mo ya kono ya fetanga ole me arofa le foi pese a WhatsApp na no ko fa fo ma e ta to ma fra na final yo to fa con wan no ko fa ro fo ye no ole me a ta no no vi ku me be ole ai to lo ai ni spesi de mon ma wa ko de tepes se va na la ko ma esse musi ai lo le o mai pes ya pa ia le ma bi ino le pura to pes ya fe da la na lo fa ya o le ma to o au i vai na fu io meu sa mi na fare auto mo fa ma le o na mai to ne o le vai na mo na ye le fio mai de ya ko ya Toa'iloa e ta ye suma ne o ya laula de pintura io ai o le tele au me fai vai e tu mai na o fai ya to ai ma lo ya o le rola ko le la ko fai fa ko mo ala ya o me lo fa na le la ko na mai na mo ila la to ma sta na fare o to fai ma o le e ba se la sta e fo le maftanga le matu aulo ku sai ku maroa le autolabo manpu so o tu ai le autolabo rai ia no o le maftanga le autolabo pito lai ila to fu io ko pensione ah fa na le pito lai ia ro sai ai la to lo da one fa mai le su fa mai maftanga ne io o isi aso fiulinha fa kalvera to moria a umane pico tali le sua o como foi nei ko ai sia e fia de ma fundai ma ona matua nei o ia panale ia ko pule lava le ma o le me ro fora le ma ftana le ora ikile no la va pa io ia elima se la ya ko sika sina mai ile ole ile ya santa otro morta de ta otro morta de watasi mo mo finangalo o matua mamango le ulo tatalai tatalaro aisha mama ai pama mafatua male uso ati ako ela le o le mo le ile o lo mata o kinsa sao para le sai para ni pa sa ko yo
Ia patasia me alofa fata wa au yai ama bertua mere uru au afi tua me pele no le lang me fio me le tiako e di mafi na ia ona ame lea o le tala ta malo sabai no fa pelea o le tala e fai le tu malo le popo manava lava mai le ia pangare au mai au nane o fiu tau paro au le o le o le foa ia le tua le nefia mato na o le familia ina le tofare na tua tu o le tua nisi mea ka to te mana ia ma ia fai le mo na vi talo mama man fatua me o ta fi mana no lama e fio ma le tiako le pa io le aina ma malo le tu malo o ano ma e la do te silfi e fa per foi mo so na no fa alo fa le tu e fa au fa le au me lo ma lo ko sinjo ya na le fa man fia da to este Matu maroro Wa fa malo ko fa lele o fio ko filau e ke le sel e lo fio ngor ko ali e iva ai ngo maleko lele wai fo ya ki mali ele va nganga mal ko fa lele o se ko fa ka moli wa ma ko le kalesia le sunga le fa fe nganga mo le farkua a foi vo ka kala isa ma malu le ka ya fa nga ka la ngo lupe nga fa lele wa le fio ma ya susu makaya ya pola poi le ngak ma opo ya ki oi sa kolpa ala ma walunga fo ya wala fiol ainga sa pesca a fio sa e pola poi at falfa sa ma ala ma walunga le fiol falfa alo sa bui ya fio falanga o ki ala ma pu fio alo va fu suanga ya pola poi mo ko fa kalai al maman ya samu anga fale polo ko fin ala ma walunga le mkanga luenga pa ya inga e kale sia pa ya inga mkapa le suwak wa o mo laku falku ainga mkapa fa fale polunga ya mal mafkanga kinga le ma losile e kuwa yai ma kuwa mkanga ala le e ma walunga ole au fainga luenga ko kofi le kuwa mo laku falku a Samoa wa poko pa ya inga mkapau ma fa polunga kula ko Samoa le o sila mai moa e lau fa alo le so ya se ku ele yo o ya le sangwa ya wa ngalwal mo ngauli wa ma e nga e ape foina o le kaisa ma sama foi le kai laula lele wa mae nga e pai ulfongu ya lo ma ku ngong le ko yo ya sa ma ku kala alfa mo lele u silaku kaulanga soifua ai ngalu silaku pa ya inga mkapau malalau nga malwai ai ngalu lele wa ma walunga alo fa lo ma walunga lo fa lo le nga fa le wakali le suwa la fa ngalwenga kali suwa pa yo samo wopo afua sia ke kausi kupu ke kausi kamari ke kausi la fainga luenga la ku ke mangaku ya nga ngalua ai si de nga sila ya linge man mafka
Ele mga fa umi sekala nge fiaf. Au ke fia kala ngoka sia el fa alwal. Le anga ele ke ma au ma milo sia le kala sia. Wa asile ngia le sio se manga ngana mai. Ola va fili fo i monga ku monga. Lele wa solofa. Lele wa solofa. Ala va gi mengemo lele ku le. La fo ya ko mali banga a fo sia. Lele wa safa o ki lo ko fa me. Wa ka kala ka ma wa inga ma ku le kala sia. Angele mai. O le kala sia. Male lo le kala sia fo sia. Mongi lo ko walofa. Mongi lo ko walofa ya linge mal ko fa. Ma fanga lo ko ma fanga. Mongi ya upor la unga dia fa. So ses kama so le ola ile kuwa. Ile fa kuwa ia le lofa. Ale le wakala. Le wakala yo afo ia kala ngaka. Ola ia sa ko fa ko mo punga lo. Asa. Wakala sa. Kalo fa. Ola sa nga. Ola fionga ki akonga kongo fa mangal. Ola fo wa or se le ni pa ia. O mo ba ko kala. Bako fa kai bawal bako kala fa manguia le kuat kaulang bawal bako kala fa manguia le kuat kaulang o sa valia le sal ku mangua lo yai maka vili fa a vili ka u le lak o fa kan sia le pu o le lak ko fa mangu ko fa manguia le kaulang mo se yes ele mo se vi ino ka ko ai mo le vi ino le kuat fa kai le mo su mako le ya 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 wa sabako kala wa uma olela fa yak se ulo ge fiaf ya ya ale wa uma le wa ma ya ale se fa yak la se kala le la ngai ya kusa olo awa so swang ya fo fa la ngol kala mi se fa yak kala ikia ile le kulang ini nga umale le wa uma ya va kai wasto fa penge tanga pe ya nga fa yak wasto fa penge pe ol kala le aka masoro ka ko wala le kwa e ka kala me uma ele ngi papu ipu fa pe ol mele fa i ol mele le masangi fa i le ala le ol ka fa yak ko ai nga wala nga le kiki ngi ya fa ma fa mo moi la sunga le fa nga fa malo fa lele wa kala lo pulela se kula yai kaulangan nge yai fa malo fa kai mako kele set ayele nga pe nga ole kau dangan ka singa mea soso ka singa mea lo fa lo ai dangan fia manangan fa kai yo ai nga lua al nge ya fia mo ka ku fa moi lima salau kala lau sungai le fa ngai ya lau sungai fa lo le sa tai ia le sau ni ngai ne fiafi ya fa ma lo mo lo fa tai ti ma kai ton foi lo fai malanga Toa'iloa ya nga foi mo tatu ai nga lu nga foi mo le kala sia sanga fa ma lo sia lo tatu toi fo tau tua ile tua ya alu mai o lau tau tu sila eli masalau tala ya ai foi fa lo mo lo wa sungai fa ngai ga sungai fa manu wa mua ya o ta pena foi se teu tusi mo lau sunga e toru salau tala sungai ya pasta levao mtafa ya fa pena foi ta pena ngi lua se teu tusi mo lau sunga la ngalesa al faiva ne yaso e toru salau tala ele fa ngofiel fa ta wingo la fianga pa yo la tua a foto a fa lo longo leo o le kala sia mo kwa mangingo me umai lau saunoanga ne yas o yes ya mor se fia tato le bafuta mala fionga le lisea a ni lupe fa lele fo ya ainga nulua a le tato mafuta mala fionga el presidente le auso ya su ne ma ofe ya alomai o lau te tusila
I o vaenga ia pe no fai atu ai. Langa ei me ta vai ei nei i lau tau ngaruenga. Ia e matala mea uma pea ona. Mau whatua tua i le tua. Lau o whionga whalitua. Oi, fusi pama. Ia, alo mai o lau te tusi le. Fia. E lua se lau te ala. Ia lau sunga malingi set whano. Ia alo mai o lau te tusi le. Tolu se lau te ala. Ya lau sunga Michael Wilson. Ya lau te tusi le. Tolu se lau te ala. Sunga whawhengai. Ya lau sunga a pasta tusi ete. Ya whapena fo. Tolu se lau te ala. Ya pe ya sis whawhengai ka whamolmole nei te ole mawat. Olo tato mafuta. Ya, mafutai. Ya. Lau sunga lea malua, mawola. Awa oi umai malua. Mawola taito, ya. Alomaya. O lau te utusi lea, e lua se lau tala. Sunga lea o makua o susong. Sunga lea o susong ya lau. Ya, sunga lea matua ya lau. Awa o susong matua ya lau. Ya, alomaya. O lau te utusi le lua se lau tala. Sunga lea o ya tu filau. Kele ama. Ya, lau sunga lea o ya tu filau. Ya, o lau te utusi le lua se lau tala. Ya, le ya o tele au mea. Ya, le foi le fai ma o oinga le. Le si vaenga ya. Tu lai mai trofi e wale. Fa moi moi. Ya, o le sunga le lia wa Sosani ya Fred Hara. Ya, lua se lau tala. Le ya le fai ua ko on makukala. La ngale ua fa sa mai ua ko filau. Filau. Ya la ngale mamalo kula mai fai mas fong ka mole wale. Sungale fa fe ngai nga ma fa kua e ma tsuel ma ru wala kale sia ko se lau lo lof. Fa kai le ma so ma ko leu. Lo fangie le li ngai ya. Ak o lau ko fa alo e ala el ka mafkanga ngai fiafi o boli ke le akula nga fa la la kai boli ke la fa kumo le ku me o fa nga inga lo ko wanga le a fo fanga ngai fiafi man fa mo ala ko anga le ngai fiafi yo la ka o ko mai ka o enga yang fa penga le o nga vaku se me alofa aline man fa na ma inga ngalua ya wala so mal tatu fa mo ya fatai le mas matu le lo fangia le tual ma wolu wala fanga reng ya sanga utu pupuina pela tual auto utu falanga wa fa au man ngaruenga le fanga fi ya yai danga le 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 tua sanga fa tama aina pelo o to le to fa lo to ma le utanga mama ela ya na fionga ya wale utu wa yai so fata faita ulanga puno no wai lo fangia le tua a o mo la to fa tua ngaruenga so sani wala fanga renga ya tua ya to da fanga renga ya lo fangia le ya inga mtapau bawa la to fa ya tua ya fa poru a masela fanga renga ya bawa le launga le lo le fa le polunga ai mai sa mo wo bot filau ya sanga fata mau ainga le tua o la sunga le wa ya po la sunga fo fonga le karsia ya yai ka mau ainga le tua ya sana fatu putene ina lo malos ya la lango ai fe au man ngalwenga ya foi mai matu tala ya soi fu manu ya tau langa soi fu le ya bawa to fai pa ya ingam tapau pala launga fa le polunga au malo lo ina le lo fa le tua fa tai tai ya mai tawa mito le la va e te lai vai ma to fa mo ma io la fa ma ne come le sea na to uma e pa no na e me se foi ko e ma ai na rua pe no to de lá
leo tilo atu. Wa e fai au fai te masani ai. E monia o le la vai fai le mesili mo le tu. O feu ta por mesili atu me fai i ai ele atu. Wa ama le lei o ona ia. Fai mai polo le kalesi e koronito. Tau konama o e leo se mea fa lea o malo koto tina mole. I le to ele lo ko ma. Leo o tati ta oto e pama. Mane sunga ya se fa no matu pa i o e nasu. Matu mai tau mai. E masani na. Pe la no to ma. O fa tau da ile na fa da ma o fa o ya. Ya atau fu le mamsa wana te si le fu. Na si le fu e le pa. Ya. E mai o di pa. E sa o te musua ta no me o wala ni ngai fu mo. Te o ya a me ma na ya e le ai le mo se vi na me fu. Ta to ki ta no le vi no e ele to e sona sempre filia fora ne te ofende una causa amanda nei suoi furtani dan o la farwa da sila na fa dai e fai fa via la pena le fu fa so mai por be ai una tutta na fa dopa e ande si o le boni le fa mal sta le fa masino la sila tau lava no whapea le la umare na ofe tu manu maro te lava te tua ia i whau umare a waso na mi inga i au ngā wena marana tau whai ngā wena le ta pena pea e tua na whai ngā wena la tu lava whau ia i me uma whamangana e le tua whamawhana e le tua whawhia e le tua wala ba no fina ngaro feo lava me o taxe ai loro mai ya pila ya bulu ni ai ya loro ya ni po ya ko ye le torti da fere da wofe ni ngaso soa o pe ta ape papa ni ngalo ko awani la for kue e ui ona os fono le sa fai no pale ba tu mo stra e ai ha dia le ko disi to siap makule ala mayo pau na kuota ai ma ya foi mai e mo so matu maros tanto tala so fuonis au nis po pa troele feu ma ni ta bono ai ta ye so fura frenado no me na tur mano mo wolo pro manos ai aso dine lo te o de maia o kinaia o lo ai ma nei le tu ese me corea ese me ore con la pena lava to lo o mai mala ya fatai lam so matu le ne fiaf la foia ne pisa mulu ta to fa mo da so ta ya ko feni sta la va to fa ia sana di ia le tua ia le tala le ia ne fiaf ia la fo lo na ta ya ma ta to bom ya sausi sia ave la fo ofen ya fai uma le restaurant ma fitrene do auxiliarine o ai ne si fi ma mai o fe amre vai ya te fai se tem minuto lá ta fana le o tu fale le tu ele sunga tai me se foi le po io sunga fa fe ngainga su foi le tu le fiunga de sea ya nisi foi la ofenga luenga i so se fata fai taulanga ya o fale tua matausi sa wao ya o nisi foi la ofenga luenga to sunga ya wao so soani fiunga ti akono ya ma sa mo poto o fetau i fola ya lo fat foi o vela le fala tatou te toe usu mai foi ya taeao ale nei lava afiafi ya o lea ua saunoa ya fofoga nei au lotu tusai ya ma pelega fo'i na fioga tiakono
Ia wa e whetalai fo I ofe na usunga le whailaunga. Fonga anga lava leo le tu whale lea, ia whapea ainga na lua, whawhetai tele. Whaimali whe au le neia fiafi. E whaasoa I le ali I toi tu, e a e fo I le ali I toi tu. Whawhetai tele mo le whe au. Le lea masal salo le ka le sia, me se fo I le neia au fia. Aisea, lango le ali I toi tu le tariuta. O ia foi na te toe whamanuia e tusa mana nei foi a whiawhi. Lea ua o tau ngā au I ni mirusia, mai se fo le tamau ainga e lea whaingofie, whawhetai tele. Whamanuia le atua, ma toe tau iatu, le tamau ainga o tau wanga. Le iai ono pea lenga, wā le fionga le ti akono. Lea foi o lau whaaloalo, tau langa soifua, o le nei au lotu o loo ngā lulue mau auna, ia, nisi foi o e ka le sia tutonu, o le nei mata ngā ruenga whakatai. Whapena foi au whina longa nei, ia, ia I pele ma whanawhana o le li, ma le tataro line, lotu te tele ma le whanau. Ia, sa unia pea, le atua lisi whamoe moe, mai se umana whata oto, ia e Toa'iloa le ala fua mo oe masi whanau mai tātou uma. Ia, le tātou whai. Mātou mōri mauina, no mamalu, le aliu tu e tu. Ta inga māta ngō fie, ala o auna, tausi mata ngā tuenga ora na upa. Le ngā tole whi au tau mōri mai I nei po. Mai se fui mōri mau māta ngō fie, so I fua ora o auna, whātai tēne. O, maua fo ia line man whanau mai mātou uma, le māwhana whana. Lea foi o whaari, le ta maa inga le ni e, ma lo mamangu. E ala I pelenga, o le tia kunu o la tu whaasoa, o mātou whetu whaai. Ngā rawa leo le whaamawhana whanai o whaatasi ma le whaatinonga. Na ia li ia oe lo mātou o tua, o le tataro. O atu maa inga, o la tu wama le lei ai, tau ia la o fio. La mātou ta ape, Wia la o whinga na nei, le ngātou so se whata whaitau langa, mai se whoi o nisi o sa au ne whaimalanga atu a tae au. O e whoi o la mātou mōri mauina, to e sa au ninga o lawa ona, o le te tāro nere I e, au ni tia e la o fio. Tau tai ala uma, tau nui no whoanga, fo iai ni inga I la o fio ma batu le soi fua a tae au. O anu o mātou whale tonu nere I e, I leo le nei maafutanga a o soifua, lawa o auna, o le tataru whaamangalo I mātou. E ana lawa na tōtu po I alo mātou o li o Iesu, ke riso, ala tuale mātou tataru.